Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 14 cang 1 in cang 40 tiang siarnak kan nei tlang pei. Thlarau laksawng dangdang. Nan tumtah bik dingmi cu Pathian duhdawtnak hi a si. Asinain thlarau laksawng dangdang khal nan tumtah dingah an um ih, cu lakih nan duh bik dingmi cu profet thusim thiamnak laksawng a si. Theih lo ṭong ih a ṭongtu cun minung hnenah a ṭong lo, Pathian hnenah a ṭong a si. Ziangahtile a ṭongmi kha zohman in an theihsak lo. Thlarau thawngin zohman ih theih lomi thu a ṭong a si. Sikhalsehla profet thu a simtu cun minung hnenah a ṭong, cule mi bawmtu ah a cang ih thathawhnak le hnangamnak an ngah. Theih lo ṭong ih a ṭongtu cun amah le amah lawng a bawm aw. Asinain profet vekih thu a simtu cun kawhhran pumpi kha a cawmdawl. Nan zate in theih lo ṭong ih nan ṭong ding cu ka duh ko. Asinain profet bangtuk thusimnak laksawng nan ngah ding cu ka lo duhsak sinsin. Ziangahtile theih lo ṭong ih ṭong hnakin profet vekih thusim cu man a nei deuh ngaingai. An ṭongmi kha a let theitu an um ih kawhhran pumpi kha a cawmdawl ti dah lo ahcun theih lo ṭong cun profet thusim thiamnak cu a tluk lo a si. Curuangah u le nau tla, nan hnenih ka rat tikah theih lo ṭong in ra ṭong ningla nan hrangah ziangtal a ṭhahnem ding maw? Ṭhahnem hlah. Pathian hnen ihsin thuphuanmi maw, asilole theihnak pakhatkhat maw, asilole profet thusimnak maw, asilole zirhnak pakhatkhat maw ka rak ken thei lo ahcun nan hrangih ka ṭhathnemnak ding zianghman a um lo ding. Nunnak a nei lo nain a aw a suakmi awnmawi lemlawi siseh, ṭingṭang khal siseh, vun ruat hnik uh. An tummi aw kha fiangfai zet ih a suah lo ahcun zo in so ziang aw an tum ti a theih thei ding? Raldo timtuahnak tawtawrawt a phawtu pa in a tawtawrawt kha fiangte in a phawt lo ahcun zo so raldo dingah a tim a tuah ding? Cuvek thotho in nan ṭongmi kha theih lo ṭong a si ih zianghman a fiangmi a um lo ahcun zo in so an theih ding? Nan ṭongmi cu thli lakah a hlota men a si. Leilung pumpuluk ah ṭong dangdang tampi an um, asinain tican nei lo ṭong pakhat hman a um lo. An ṭongmi aw kha a tican ka theih thei lo ahcun, cuti ih a ṭongtu cu ka hrangah ṭong theih lo mikhual a si ih, kei khal a hrangah ṭong theih lo mikhual ka si ve. Thlarau laksawng co ding cu nan duh zet ruangah ziangdang hnakin kawhhran a tungdingtu laksawng kha nan duh cuang dingmi a si. Theih lo ṭong ih a ṭongtu in a ṭongmi a leh theinak dingah thlacam seh. Cubangtuk theih lo ṭong ih thla ka cam ahcun ka thlarau cu thla a cam ko nain ka thinlung cu cutawkah a tel lo. Cuti asile ziangtin so ka tuah ding? Thla ka cam tikah thlarau in ka cam ding ih ka thinlung khal in ka cam ding. Hla ka sak tikah thlarau in ka sak ding ih ka thinlung khal in ka sak ding. Na thlarau lawng thawn Pathian hnenah lungawi thu na sim tikah ziangtin so khawmnak ih a rami mi menmen in na lungawi thu simmi ahcun Amen tiah an lo tisak thei ding? Na ṭongmi cu a tican zianghman an theih ual lo. Pathian hnenih na lungawi thu simmi cu a ṭha zet ko ding nain midang bawmtu cu a si hrimhrim lo ding. Nanmah hnakin theih lo ṭong tam sawn ka ṭong ruangah Pathian ka lawm zet a si. Sikhalsehla Pathian biaknak hmun ahcun midang zirhnak hrangah theih lo ṭong ih ṭongkam 10,000 ṭong hnakin theihmi ṭongfang panga ka ṭong sawn ding. Ka u le ka nau tla, nan thuruahnak ah hin nauhak bangtuk in um hlah uh. Thil ṭha lo tuahnak lamah cun nauhak bangtuk si uh. Sikhalsehla nan thuruah dan ahcun mi pitling si uh. Ca Thianghlim sungah ka minung pawl hnenah ṭong phun dangdang a ṭongtu pawl hmang tahratin ka ṭong ding. Ramdangmi pawl ih hmurka hmang tahratin an hnenah ka ṭong ding. Sikhalsehla ka minung pawl cun ka thu an ngai cuang lo ding, tiah Bawipa in a ti, tiah ngan in a um. Cuti si ruangah theih lo ṭong ih ṭong theinak laksawng cu zum lotu pawl hrangah hmuhsaknak a si. Profet thusim thiamnak laksawng cu a zum lotu pawl hrang si loin a zumtu pawl hrangah theihthiamnak a si. Cun kawhhranmi nan pumkhawm tikah a khawmmi pawl nan zate in theih lo ṭong in nan ṭong ṭheh ti bang sehla, culaifang ah minung hrekkhat asilole Pathian zum lotu pawl rung lut hai sehla an aa a si hi an lo ti lo ding maw? Asinain nan zate in profet bangin Pathian thu nan phuang ih culaifang ah mi pakhatkhat asilole Pathian zum lotu rung lut sehla nan thusimmi in a thinlung a khoih ding ih a sualnak khal a thei aw ding. A thupte ih a ruahmi thil pawl an lang deuhdeuh ding ih anih khal a cuih hmun in Pathian a bia ve ding. Cule nan hnenah Pathian a um ngaingai a si, tiah a ti ding. Pumkhawm tikah zohmaw in. Ka u le ka nau tla, ka sim duhmi cu hiti in a si. Nan khawm awk tikah mi pakhat in hlasak a duh ding, a dang in thuzirh a duh ding, a dang pakhat in Pathian hnenin thuphuanmi a nei ding, a dang pakhat in theih lo ṭong in ṭong a duh ding ih, a dang pakhat lala in theih lo ṭong ih ṭongmi kha a tican leh a duh ding. Ziang bangtuk a si khalle, kawhhran cawmdawlnak hrang lawngah tuah seh. Mi in theih lo ṭong in an ṭong duh a si ahcun, a tam bik ah mi pahnih asilole pathum tiang lawng ṭong hai seh. Cu khalah a sangsang in ṭong hai sehla, an ṭongmi a lettu um hai seh. Sikhalsehla ṭonglettu zohman an um lo a si ahcun, theih lo ṭong ih a ṭongtu cu dai tein um sehla, amah le Pathian hnen lawngah ṭong seh. Profet bangin thusim thiamnak a ngahtu pahnih thum sawn in thu sim hai sehla, midang in an thusimmi a ṭhat le ṭhat lo rak ngai hai seh. Asinain a khawmmi lakih pakhatkhat in Pathian hnen ihsin thusim ding a ngah a si ahcun, thu a sim rerotu cu cawl hrih seh. Nan zate hmanin Pathian thu cu a sangsang in nan sim thei. Cuticun zozo khal an zir fingfing ding ih thacahnak an ngah fingfing ding. Profet thusim thiamnak laksawng a ngahtu in a simmi thu cu luanter loin a uk thei a ṭul a si. Ziangahtile Pathian cu buainak le hnahnawhnak Pathian a si lo, remnak le daihnak Pathian a si. Pathian kawhhran in hmunkip ih an tuah ciarmi a si bangtukin pumkhawmnak ah nunau pawl cu dai tein um hai seh. Thusim theinak thu an nei lo. Judah daan ih a ti vekin hotu khal an si lo pei. Thu pakhatkhat an thei duh asile an inn ah an pasal sut hai seh. Kawhhran an pumkhawmnak ah nunau ih thusim cu ningzakza a si. Pathian ih thu hi nan hnen ihsin a thok maw si? Nanmah ih hnen lawngah Pathian thu hi a thleng maw si? A si lo. Mi pakhatkhat in Pathian ih profet ka si tiah a ruat aw, asilole thlarau laksawng ka ngah tiah a ruat aw a si ahcun, hitiin nan hnenih ka nganmi hi Bawipa ih thupek a si ti kha a theih ṭulmi a si. Sikhalsehla himi hi zianghman ih a siar lo a si ahcun, amah cu zianghman ah siar ve hlah uh. Curuangah u le nau tla, profet thusim thiamnak cu duh uh, asinain theih lo ṭong ih ṭong khal kham hlah uh. Ziang hmuahhmuah cu rualrem te le zohmawi tein tuah ding an si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.